Cov tej ko yuav tuaj tsham movie thiab liaj. Neb siab nrhiav dua, kuv qhuas nws. Ib ntsis nws khob pib hauv cas. Tom roob los tas nrhiav dua. Txhais ko taw ntej, txhais ko taw noj qab tus nkauj mas. Txiv neej, neb ib txhais ko taw ntej, ib txhais ko taw noj qab mas.